maaf ya. Tarik nafas panjang. Terus ini emang jaga jarak ini? Iya, jaga jarak. Kebetulan. Adek. Oh, Adek. Iya, nah. Kok jaga jarak? Di sini kan. Udah kan aku tambahin. Ini aku Beris berarti. apaan titelnya? Jalan aja boleh. Elah. Oke. Mari. Apa kabar, Neng? Nah, berapa nih sampai kita ini ya? Ini sih? Apa? Oh, Sekian apa belum? Berapa dok? kata lu. Aku nulis di sini juga. Enggak nulis. Enggak, gini aja asik. Tenang aja. 10,6. Kok tanggung amat ya bukannya 11? Ucap. Ini terus udah PF-nya juga di sini ya? Iya dokter. Suruh nulis. Baiklah, yuk. Kemon kakak. Kakak, Kakak di sini kasih. Ayo dong. Papa